Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылаз иреиуоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа. Дара апартизантә гәыԥ аԥҵаны ақыҭа уахьналало ахырӷәӷәарҭа ааныркылоит. Ирымаз абџьар шырацәамызгьы, ирылшоз ала аӷа ирҭоз ааха маҷмызт. Раԥхьатәи амшқәа рзы агәыԥ еиднакылоз рхыԥхьаӡара 17-ҩык ракәын. Аԥхьа абри агруппа, абри агәыԥ, Дельфин, абри аиҿкаара рнапы аладырхәит Кәтолаа аҷкәынцәа, Бурди Агрба ҳәа даан, Валера ихьӡын. Дара еидгылаз абра аҷкәынцәа, ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы ҳқыҭа каҳажьӡом аҳәаны абра. Сара сақәшәеит абра амза 2 сентиабр, Ешырантәи арахь ҳаиасит ҳара. Са санааи абра иҟан 17-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәа. Уаҳа ааӡан, уажәы 17-ҩыкгьы иркыз абжаҩык, автоматқәа ԥшьба-хәба ракәын иааз, абра Гәыргәлиа Игор, Борис Гәыргәлиа раҳәшьаԥа Лыхнытәи апулемиот ааганы инижьхьан абра, убри апулемиот абра иҟан. Уаҳа ауаҩы дзықәгәыӷуа ҳамаӡамызт. Аха аиҿкаара ӷәӷәан, абра акопқәа рыжра абри ҳахьгылоуп, аԥхьаӡатәи ҳакопқәа ахьааз абра акәын иахьааз. Нас иҵегьы ҳнаскьаны аҭабиақәа ааҳцеит ҳаԥхьа анахь ҳнаскьаны. Хәыҷы-хәыҷла еизо, еизо, еизо аҷкәынцәа, аиаша уасҳәап сара, аибашьра анҵәамҭа азыҳәан 450-ҩык рҟынӡа ҳа ҳбаталион иалан аҷкәынцәа. Аиҿкаарақәа ӷәӷәаны иҟан. Аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ аилазаара еиҳа-еиҳа ихаҭәаауан, атәым қыҭақәа рҟынтәи иара иалалоз маҷмызт. Ахыԥхьаӡара еиҳахон абџьаргьы. Агәыԥ Дельфин рылахәын Мрагыларатәи афронт аҟны аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы. Аибашьра адәаҿы иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы аӡәырҩы иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Жәабран 25, 1993 шықәса рзы аӷацәа Мрагыларатәи афронт ацәаҳәа иахьаҵанакуаз иахьынџьара мҽха қыҭбаала ажәылара мҩаԥыргеит. Хаха-хымш ицоз аиҿахысрақәа раан аӷацәа ирылымшеит аԥсуа еибашьцәа рыхрыӷәӷәарҭа иахысны ақыҭа алалара. 25 февраль азыҳәан широкомасштабное наступление ҳәа ахьӡ-ҵаны абри апозициаҿы иааины ижәылеит ақырҭқәа, Амрагыларатәи афронт зегьгьы, зехьынџьара. Ара иҟаз абри, нас, акиноԥсахьақәа ҳанрыхәаԥшуа иаҳбахьеит, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан, абас алҩа бзарбзан ахы аныԥжәалак ишгылаз егьи уҩыза ҳамбаӡацызт. Абас еиԥш иҟан абри адәы зегьы, абри ҳаԥхьа ҳашьҭахь, зехьынџьара столб еиԥш игылан алҩақәа аснариад ахьыԥжәоз. Даара абри усҟан асменаҿ иҟазгьы рхыԥхьаӡарагьы рацәаӡамызт, ашьыжь анааша. Нас егьи аҿыцгьы анааи асмена, абра Игор Саҷанаа командир командааҵаҩыс ирымаз, убри аԥхьа дашьит абраҵәҟьа, дыхәны дышнаргоз Кәтол иԥсҭазаара далҵит, ирхәоз аҷкәынцәа ҟалеит. Иаанкылан убри аҽны абри афронт ақырҭқәа ржәылара. Аибашьра еилгеижьҭеи 30 шықәса шыҵхьоугьы аветеранцәа ирхашҭуам ирывыршьааз рҩызцәа. Аиҭарҿыцразы аусурақәа мҩаԥысуеит дара ирызку абаҟаҿы. Аибашьра анеилга ашьҭахь еиқәхаз, ихәны иаанхаз гәыԥҩык ҳгәыԥ аҟынтәи иӡбоуп абри амш аҽны ҳаиқәшәаларц. Иахьагьы убарҭ амшқәа ируакуп. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа сынтәа еидаҳкылозар иҳазцахьоу маҷӡам. Исҳәарц исҭаху, иахьа абра ҳахьгылоу апарк баҳча сахьа аанахәеит, аҷкәынцәа абра еибашьуаз рыбзоурала абра ҳаиқәшәаратәы аҟаҵара, абри атанк игылоу еиқәыршәаны абра иандыргыла ашьҭахь, абарҭ еиҭаҳауа аума, аанда гәара иакәыршоу аума, еиуеиԥшым аргыларақәа зегьы еиҿкааны иҟарҵеит Астик Анатоли-иԥа Саӡба ихатәԥарала, иара убас Вахтанг ҳәа ашәҟәы дануп, Лиака ҳәа иаҳҳәоит, Владимир-иԥа Гәаланӡиа. Уи нас аԥара еилаԥсара ҟазҵазгьы ҟалеит аҷкәынцәа, аха аӷьырак, абри гәыцәк аҳасаб ала аԥара зхатәԥара алагаланы еиҿкаара абас иалагаз иреиуоуп. Иагьа аамҭа царгьы, аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи ҿырԥшыганы иаанхоит изызҳауа абиԥара рзы. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.